Всем привет! И добро пожаловать на Dasha ASMR. Bonjour à tous et à toutes et bienvenue sur Dasha ASMR. Dans cette vidéo, je vais vous lire en chuchotant une sélection de 15 poèmes en alexandrin, des fleurs du mal de Charles Baudelaire. J'ai trouvé une édition de la librairie Alphonse Lemaire de 1931. C'était il y a 90 ans. Imprimé à Paris, au passage Choiseul, la dédicace au début. Au poète impeccable, au parfait magicien, est-ce lettre française, à mon très cher et très vénéré maître et ami Théophile Gautier. Avec les sentiments de la plus profonde humilité, je dédie ces fleurs maladives. C.P. Pour le premier poème, j'ai choisi l'Albatros. Dans la partie spleen et idéal, il est le deuxième poème du recueil. Souvent pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent indolents compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches, que ces rois de l'azur maladroits et honteux laissent piteusement leurs grandes ailes blanches, comme des avirons traînés à côté d'eux. Ce voyageur ailé comme il est gauche et veule, lui naguère si beau qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime en boitant l'infirme qui volait. Le poète est semblable au prince des nuées, qui hante la tempête et se rit de l'archer, exilé sur le sol au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Le deuxième poème que j'ai choisi se situe juste après l'Albatros, Élévation. Toujours dans la partie spleen et idéal, il est le troisième poème du recueil. Au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers, par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà les confins des sphères étoilées, mon esprit, tu te meus avec agilité, et comme un bon nageur qui se pâme dans l'onde, tu sillonnes gaiement l'immensité profonde, avec une indicible et mâle volupté. Envole-toi bien loin de ces miasmes morbides, va te purifier dans l'air supérieur, et bois comme une pure et divine liqueur, le feu clair qui remplit les espaces limpides. Derrière les ennuis et les vastes chagrins, qui chargent de leur poids l'existence brumeuse, heureux celui qui peut d'une aile vigoureuse s'élancer vers les champs lumineux et sereins. Celui dont les pensées, comme des alouettes, vers les cieux le matin prennent un libre essor, qui plane sur la vie et comprend sans effort le langage des fleurs et des choses muettes. Troisième poème, La Muse malade, poème numéro 8 du recueil. Ma pauvre muse, hélas, qu'as-tu donc ce matin? Tes yeux creux sont peuplés de visions nocturnes, et je vois tour à tour s'étaler sur ton teint la folie et l'horreur froide et taciturne. Le succube verdâtre et le rose lutin dont ils versaient la peur et l'amour de leurs urnes. Le cauchemar d'un point despotique et mutin t'a-t-il noyé au fond d'un fabuleux mainturne? Je voudrais qu'exhalant l'odeur de la santé, ton sein de pensée fort fût toujours fréquenté, et que ton sang chrétien coulât à flots rythmiques, comme les sons nombreux
des abîmes. Ô mer, nul ne connaît tes richesses intimes, tant vous êtes jaloux de garder vos secrets. Et cependant voilà des siècles innombrables que vous vous combattez sans pitié ni remords, tellement vous aimez le carnage et la mort. Ô lutteurs éternels, ô frères implacables. 6e poème que j'ai sélectionné et que j'affectionne tout particulièrement. La chevelure, c'est le poème numéro 23. Ô toison moutonnant jusque sur l'encolure, ô boucles, ô parfums chargés de nonchaloir, extase, pour peupler ce soir l'alcôve obscure. Des souvenirs dormant dans cette chevelure, je la veux agiter dans l'air comme un mouchoir. La langoureuse Asie et la brûlante Afrique, tout un monde lointain, absent, presque défunt, vit dans tes profondeurs forêts aromatiques. Comme d'autres esprits voguent sur la musique, le mien, ô mon amour, nage sur ton parfum. J'irai là-bas où l'arbre et l'homme plein de sève se pâment longuement sous l'ardeur des climats. Forte tresse, soyez la houle qui m'enlève. Tu contiens, mer d'ébène, un éblouissant rêve, de voiles, de rameurs, de flammes et de mâts. Un port retentissant où mon âme peut boire. À grands flots le parfum, le son et la couleur, où les vassaux, glissant dans l'or et dans la moire, ouvrent leurs vastes bras pour embrasser la gloire d'un ciel pur où frémit l'éternelle chaleur. Je plongerai ma tête amoureuse d'ivresse dans ce noir océan où l'autre est enfermé. Là mon esprit subtil que le roulis caresse saura vous retrouver aux fécondes paresses. Infini bercement du loisir embaumé. Cheveux bleus, pavillon de ténèbres tendus, vous me rendez l'azur du ciel immense et rond. Sur les bords du veté de vos mèches tordues, je m'enivre ardemment des senteurs confondues, de l'huile de coco, du musc et du goudron. Longtemps, toujours, ma main dans la crinière lourde, sèmera le rubis, la perle et le saphir, afin qu'à mon désir tu ne sois jamais sourde. N'es-tu pas l'oasis où je rêve et la gourde, où je hume à longs traits le vin du souvenir? 7e poème que j'ai sélectionné, Harmonie du soir, qui est le poème numéro 47. Voici venir les temps où vibrant sur sa tige, chaque fleur s'évapore ainsi qu'un encensoir. Les sons et les parfums tournent dans l'air du soir, valse mélancolique et langoureux vertige. Chaque fleur s'évapore ainsi qu'un encensoir, le violon frémit comme un cœur qu'on afflige. Valse mélancolique et langoureux vertige, le ciel est triste et beau comme un grand reposoir. Le violon frémit comme un cœur qu'on afflige, un cœur tendre qui est le néant, vaste et noir. Le ciel est triste et beau comme un grand reposoir, le ciel s'est noyé dans son sang qui se fige. Un cœur tendre qui est le néant vaste et noir, du passé lumineux recueille tout vestige. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige, ton souvenir en moi, lui, comme un ostensoir. 8e poème que j'ai sélectionné, Tristesse de la lune, qui est le poème numéro 65. Ce soir, la lune rêve avec plus de paresse, ainsi qu'une beauté sur de nombreux coussins, qui d'une main distraite et légère caresse, avant de s'endormir, le contour de ses seins. Sur le dos satiné des molles avalanches, mourantes, elle se livre aux longues pâmoisons, et promène ses yeux sur les visions blanches, qui montent dans l'azur comme des floraisons. Quand parfois sur ce globe en sa langueur oisive, elle laisse filer une larme furtive, un poète pieux ennemi du sommeil, dans le creux de sa main prend cette larme pâle, au reflet irisé comme un fragment d'opale, et la met dans son cœur, loin des yeux du soleil. 9e poème sélectionné, Les chats. Poème numéro 65 dans le recueil. Les amoureux fervents et les savants austères aiment également dans leur mûre saison
Les chats puissants et doux, orgueil de la maison, qui comme eux sont frileux et comme eux sédentaires. Amis de la science et de la volupté, ils cherchent le silence et l'horreur des ténèbres. L'érèbe les eût pris pour ses coursiers funèbres, s'ils pouvaient au servage incliner leur fierté. Ils prennent en songeant les nobles attitudes des grands sphinx allongés au fond des solitudes, qui semblent s'endormir dans un rêve sans fin. Leurs reins féconds sont pleins d'étincelles magiques, et des parcelles d'or ainsi qu'un sable fin étoile vaguement leurs prunelles mystiques. 10e poème sélectionné, le spleen. Poème numéro 75. Pluviose, irrité contre la vie entière, de son urne à grands flots verse un froid ténébreux aux pâles habitants du voisin cimetière et la mortalité sur les faubourgs brumeux. Mon chat sur le carreau cherchant une litière agite sans repos son corps maigre et galeux. L'âme d'un vieux poète erre dans la gouttière avec la triste voix d'un fantôme frileux. Le bourdon se lamente et la bûche enfumée accompagne en fausset la pendule enrhumée. Cependant qu'en un jeu plein de sales parfums, héritage fatal d'une vieille hydropique, le beau valet de cœur et la dame de pique causent sinistrement de leurs amours défunts. 11e poème, toujours dans la partie spleen et idéal. L'horloge, poème numéro 85 du recueil. Horloge, dieu sinistre, effrayant, impassible, dont le doigt nous menace et nous dit « Souviens-toi ». Les vibrantes douleurs dans ton cœur plein d'effroi se planteront bientôt comme dans une cible. Le plaisir vaporeux fuira vers l'horizon, ainsi qu'une sylphide au fond de la coulisse. Chaque instant te dévore un morceau du délice, à chaque homme accordé pour toute sa saison. 3600 fois par heure la seconde chuchote, souviens-toi, rapide avec sa voix d'insecte, maintenant dit, je suis autrefois, et j'ai pompé ta vie avec ma trompe immonde. Remember, souviens-toi, prodigue, estome et mort. Mon gosier de métal parle toutes les langues. Les minutes, mortelles, folâtres, sont des gangs qu'il ne faut pas lâcher sans en extraire l'or. Souviens-toi que le temps est un joueur avide, qui gagne sans tricher à tout coup, c'est la loi. Le jour décroît, la nuit augmente, souviens-toi. Le gouffre a toujours soif, la clepsydre se vide. Tantôt sonnera l'heure où le divin hasard, où l'auguste vertu, ton épouse encore vierge, où le repentir même, oh, la dernière auberge, où tout te dira, meurs, vieux lâche, il est trop tard. Et maintenant dans la partie tableau parisien, voici le poème numéro 86, Paysage. Je veux pour composer chastement mes églogues, couchés auprès du ciel comme les astrologues, et, voisins des clochers, écouter en rêvant leurs hymnes solennels emportés par le vent. Les deux mains au menton du haut de ma mansarde, je verrai l'atelier qui chante et qui bavarde, les tuyaux, les clochers, ces mains de la cité, et les grands ciels qui font rêver d'éternité. Il est doux à travers les brumes de voir naître l'étoile dans l'azur, la lampe à la fenêtre, les fleuves de charbon montés au firmament, et la lune versée son pâle enchantement. Je verrai les printemps, les étés, les automnes, et quand viendra l'hiver aux neiges monotones, je fermerai partout portières et volets, pour bâtir dans la nuit mes féeriques palais. Alors je reverrai des horizons bleuâtres, des jardins, des jets d'eau pleurant dans les albâtres, des baisers, des oiseaux chantant soir et matin, et tout ce que l'idylle a de plus enfantin. L'émeute, tempêtant vainement à ma vitre, ne fera pas lever mon front de mon pupitre, car je serai plongé dans cette volupté, d'évoquer le printemps avec ma volonté, de tirer un soleil de mon cœur et de faire de mes pensées brûlant une tiède atmosphère. Toujours dans la
et l'homme impatient se change en bête fauve. Ô soir, aimable soir désiré par celui dont les bras sans mentir peuvent dire « Aujourd'hui nous avons travaillé, c'est le soir qui soulage les esprits que dévore une douleur sauvage, le savant obstiné dont le front s'alourdit et l'ouvrier courbé qui regagne son lit. Cependant des démons malsains dans l'atmosphère s'éveillent lourdement comme des gens d'affaires et cognent en volant les volets et l'auvent à travers les lueurs que tourmente le vent. La prostitution s'allume dans les rues, comme une fourmilière elle ouvre ses issues. Partout elle se fraye un occulte chemin, ainsi que l'ennemi qui tente un coup de main. Elle remue au sein de la cité de fange, comme un ver qui dérobe à l'homme ce qu'il mange. On entend çà et là les cuisines siffler, les théâtres glapir, les orchestres ronfler, les tables d'hôtes dont le jeu fait les délices, s'emplissent de catins et d'escrocs leurs complices. Et les voleurs qui n'ont ni trêve ni merci vont bientôt commencer leur travail eux aussi, et forcer doucement les portes et les caisses pour vivre quelques jours et vêtir leur maîtresse. Recueille-toi mon âme en ce grave moment et ferme ton oreille à ce rugissement. C'est l'heure où les douleurs des malades s'aigrissent. La sombre nuit les prend à la gorge, ils finissent leur destinée et vont vers le gouffre commun. L'hôpital se remplit de leurs soupirs. Plus d'un ne viendra plus chercher la soupe parfumée au coin du feu le soir auprès d'une âme aimée. Encore la plupart n'ont-ils jamais connu la douceur du foyer et n'ont jamais vécu. 14e poème sélectionné dans la partie Nouvelle fleur du mal. La voix, poème numéro 133. Mon berceau s'adossait à la bibliothèque, Babel sombre ou roman science fabliaux. Tout, la cendre latine et la poussière grecque, se mêlaient, j'étais haut comme un in-folio. Deux voix me parlaient, l'une insidieuse et ferme, disait « La terre est un gâteau plein de douceur. Je puis, et ton plaisir serait alors sans terme, te faire un appétit d'une égale grosseur. » Et l'autre « Viens, oh, viens voyager dans les rêves, au-delà du possible, au-delà du connu. » Et celle-là chantait comme le vent des grèves, fantôme vagissant on ne sait d'où venu, qui caresse l'oreille cependant les frais. Je te répondis, oui, douce voix, c'est alors que date ce qu'on peut, hélas, nommer ma plaie et ma fatalité. Derrière les décors de l'existence immense, au plus noir de l'abîme, je vois distinctement des mondes singuliers, et, de ma clairvoyance extatique victime, je traîne des serpents qui mordent mes souliers. Et c'est depuis ce temps que, pareil au prophète, j'aime si tendrement le désert et la mer, que je ris dans les deuils et pleure dans les fêtes, et trouve un goût suave au vin le plus amer, que je prends très souvent les faits pour des mensonges, et que, les yeux au ciel, je tombe dans des trous. Mais la voix me console et dit, garde des songes, les sages n'en ont pas d'aussi beaux que les fous. Dernier poème sélectionné dans la partie épave. Le coucher du soleil romantique, poème numéro 143 du recueil. Que le soleil est beau quand tout frais il se lève, comme une explosion d'où l'on sent son bonjour. Bienheureux celui-là qui peut, avec amour, saluer son coucher plus glorieux qu'un rêve. Je me souviens, j'ai vu tout, fleurs, sources, sillons, se pâmer sous son œil comme un cœur qui palpite. Courons vers l'horizon, il est tard, courons vite, pour attraper au moins un oblique rayon. Mais je poursuis en vain le Dieu qui se retire.